Kagak tahu juragan gue udah hajat di sini. Juragan gue kalau ngomong kagak banyak kate. Hilang tradisi. Ya bang, budaya asik dibangga-banggain. Datang ke juragan gue yang sopan. Jangan rame-rame kayak gini bikin ngagetin. Bang, sebelumnya mohon maaf bila kasih kedatangan ayah sama bang aja sama orang tuanya bikin kalian. Ngomong apa lu? Mau jawab? Ya udah maaf, izin. Bang, sebelumnya maaf. Oh, sebelumnya ayah mohon maaf bila kasih kedatangan ayah sama bang aja sama orang tuanya kurang enak jadi saudara semuanya. Sebelumnya bang, ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Iya benar. Emang benar bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain, giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Nah, setuju gue kayak gitu. Bila kata kedatangan ayah sama rombongan bikin ngagetin, saya sekeluarga bang minta dimaafin. Minta apa? Minta dimaafin. Lucu nih, orang jauh-jauh cuma minta dimaafin. Maksudnya ada season 2 nya Borbon, Gorilla Kebon. Iya. Bukan soal maafin, soal gampang. Jauh-jauh ke Rawaboya, lebih jauh ke Rawakebiri. Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud dan tujuan lu, rame-rame datang kemari. Emang mau ngapain lu di sini? Berenang. Emang orang kolam renang ya? Kalau ada. Lah itu BP apa? Lah itu kok. Kalau emang jauhnya Rawaboya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ini air datang sama rombongan udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Lah emang rombongannya rombongan apa tujuannya di sini? Kalau bukan antara si bidadari, kagak mungkin bang Adi berlari-lari. Kalau bukan antara Kemarin latihan anjir. Wajar manusia tempatnya salah dan lupa, wajar manusia bukan nabi boy. Kalau bukan antara mereka kagak mungkin bang Adi datang kemari. Tuh jatuh lah golok lu. Sorry, bentar, bentar. Kelamaan bujuk. Lanjut. Oh, gue ya? Lah, yang masuk boy dari mana? Maksudnya apa? Boyka banyak di sini. Tukang cuci, boyka. Tukang masak, boyka. Yang lu maksud tuh boyka yang mana? Eka Sinta bang, kalau mau Eka Sinting ya bang. Sialan, kurang ajar lo ngomong kayak gitu. Lagi lu nanya-nanya mulu, udah kayak wartawan gitu, sama siapa lagi yang mau lu tanya? Ah, makanya. Udah bang, ngomong resek-resek udah gitu, pelan banget, udah kayak halte di sini air. Itu gua tanya sama. Itu udah baru handphone. Kagak. Dari tangan aku beneran tuh. Lah ini lagi ngabarin jam kubur. Iya. Hidupnya kagak ngasih. Gua kira lagi bagi rapi itu tidak. Kagak. Lu bilangin sama juragan lu bakal salah dia beli lemari, tapi rusak gelang kuncinya. Kagak salah juragan lu datang kemari, tapi anak juragan gue yang punya. Siapa? Gue, mau apa lu? Mau buang ludah gua. Lagi lu kepedan banget udah minum tahu lagi. Bang, kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru siang ini abang gantiin. Kalau bicaranya gue kalau udah ada yang punya. Ini juga kan gue demen, siapa yang berani ngalangin? Oh, lu ngotot sih? Lah cintanya bukan di Dino. Lah di Dino ada apa? Ada banyak cabai-cabean, sebutin dah. Lah sebutin apaan? Syarat-syaratnya ya kali cabai-cabean sini. Lu kok pengen tahu apa syarat-syaratnya? Lu kalau pengen tahu syarat-syaratnya, lu kudu lawan dulu juaranya. Lu mau tahu nih juara siapa? Mau banget? Mau banget. Mau aja, mau banget. Udah, buruan. Kalau lama-lama. Kalau mau tahu siapa jawaran, kalau mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali Sumenan. Lu kalau mau tahu yang namanya jawara, nih gua buka dulu sedikit permainan. Iya. Iya. Yang ini dong. Iya. Ah, udah cukup lah, cukup kita aja. Kita sama juga bisa. Nih, maju nih, langsung nih, kasih tahu di dulu-dulu sini. Di ngomong bener bayar pada lu gua disuruh maju. Lah, bocah. Jadi gua disuruh maju, udah cepet gua 25. Lah, lu jangan gua kartu di sini, botak. Bang, punya tanaman sawi, badan rasa habis main cangkul, belum sejatinya Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ya bisa lu. Coba, udah bikin aja. Gua liat di aja lu, maju apa maju? Sebenarnya bang, urusan ini gue yang nyuruh tangan. Mana jawabannya? Gue bang. Botol, botol tol. Ya, tidak, tidak. Cina bukan sembarang Cina. Oh, bukan kantor. Iya. Iya, Polina bukan sembarang Polina. Cakep. Polina bininya Om Gendong. Cakep. Cina bukan sembarang Cina. Banyak janda yang minta gendong. Wih. Lu belum tahu itu? Nih, gua jalan-jalan beli lilin, pulangnya beli cabe keriting. Kenalin, nama gue Acil, pacarnya Ayu Ting Ting. Ya, iya. Lah, gue kira udah lama nih. Ini kita biar jadi mantan gue. Apa? Ini kita lagi, ini kita kerjanya halus di sini kan? Gak percaya lu? Ini. Ya udah, kita nggak usah main ke sana ini, kita main ke Pita. Lu ngajakin gue ke beneran? Lu nggak tahu, kemarin gue juara 2 di kabupaten 50 orang peserta. Keren juga lu. Iya, orang satu lapangan JKT. Gila boti. Boli, ini boli. Itu kita teh. Ya udah, gua tanya apa lu? Ikan bahasa Inggrisnya apa? Fish. Kalau udah ikan, pipis. Kira pipis dari mana? Lah kan bener kalau ada 2 jadi pipis. Tupis. Nih, gua tanya apa lu? Ikan kuning bahasa Inggrisnya apa? Pesmo. Nah, itu mah bumbu ikan kali. Ya udah, gua tanya lagi sama lu ya. Ikan mas bahasa Inggrisnya apa? Golden fish. Ya iyalah, pinter juga lu. Iyalah, sekarang gua mau tanya lagi sama lu. Apa perbedaan aku sama gue? Aku lembut gue kasar. Ah, Aku Indonesia gue Betawi. Salah. Apa? Kalau aku anak ayah dan ibu, Kalau gue anak monyet. Monyet. Monyet dari mana, Jok? Iya. Tangan ini. Dari mukanya. Monyet yang mirip gue. Ada lu, Bang. Ya udah gini hari gua tutup, gua kedok gua cermen. Ini kita buka jurus, gua dibuka rame-rame. Ya, lu ngapain muter-muter kan niatnya? Lah kan dia kira muter-muter, gue juga ada jurus. Mana jurus lu keluarin? Lihat deh. Lu itu buka jurus harus buka jurus. Kita buka jurus bukan buka-bukaan. Jangan cium-cium gue, ntar gue diomelin sama bini gue. Datang aja bang. Saya ah. Kita buka jurus sana. Ini namanya. Ya elah, lu pengen keluar kereta kayak gini aja takut. Iya. Gua lah pakai paus deh. Gua pakai paus maju lu deh. Jalan lu ngatain gua lu. Iya emang. Lu kita gak salah lama ini hari. Ini pegangan. Pegangin, pegangin. Ya oke. Oke. Ya mau apa ini hari? Serah lu. Gua terserah kayak cewek lu. Lu mau nantang gua punya zaman mana? Lu mau ngapain sih mundur? Gua juga gak tahu ini apa gua sendiri. Ya udah dah, lu pengen masuk dalam. Iya. Nih gua kasih tahu sama lu sebelumnya. Apa? Kenalin nama gue Rojali. Terus? Kulit hitam matanya jeli. Iya. Nih, musuh motherfucker gue cari. Tapi kalau ada yang berantem, gua doang yang lari. Lah, kenapa lu lari? Orang kampung. Ya lu mau maling kayak gitu, orang nantang lu. Iya, gimana sih kampung nih? Nih, Kenapa kalau misalkan lama-lama nyari? yaudah, lu kepengen banget nih masuk dalam. Iya. Ini bang, kata juragan gue, lu kalau mau masuk dalam ya, kita semua orang tahu yang namanya orang mati kudu disolatin. Ngomong sama-sama make ya lu. Lu mau ajak ribut lu? Udah ayo lah. Kok bisa aja lu ngomong kayak gitu ke gue? Ketawa banget. Lu ngapain puter-puter deh? Lah, gua ikutin dulu. Lah, lu nungguin dulu. Lah, ini gimana? Kayak nunggu-nungguan. Yang bener apa yang bener? Udah ayo. Capek gue. Tak pamer cincin mulu, pamer cincin. Mau ikut lagi? Ayo. Ayo. Padahal lu pakai jengkol dari pagi. Bau. Lah, ada namanya juga orang lapar ya, sarapan. Lemes bener ini gua kalau kagak sarapan. Mana mau makan nasi uduk? Ya. Lu ngapain mau makan nasi uduk? Nasi uduk. Gua kagak level nasi uduk, bisa pizza. Pizza, pizza, pizza. Ayo lagi. Mau lagi? Ayo. Ya elah. Ini ngapa dua-duanya yang jatuh? Lah, Oh iya, tandanya kayak gitu ya? Iya. Ya udah bang, kagak usah lama-lama nyari. Tolong di depan gue ya. Silaturahmi bukan hanya lebaran, kalau perlu tiap hari dengan penuh kesadaran. Menang kalah bukan jadi ukuran, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Oh gitu. Lagu penting lagu ya? Apa? Kenapa ini? Ya elah. Asma kali asma. Nih. Lu bener nih pengen masuk dalam. Pengen banget gua nih. Juragan gua udah mau bertolong nih, kagak sabar. Ya udah. Soal silat gua akuin dah, gua jago. Cuman juragan gua pesen tadi. Juragan gua pesen. Apa ya? Ya elah, masih pengen apa ya? Ya udah. Nih tadi juragan gua pesen. Iya. Ngelawat pakai baju hitam. Cakep. Pergi jauh ke pasar Keranji. Cakep. Juragan gua kagak mau punya calon mantu cuma jago berantem. Tapi juga pandai mengaji. Bisa ngaji nggak tuh? Ya, lu kan doa makan baik, doa makan. Nah kalau nggak bisa mah gua bisa ngaji. Ya, bisa bang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Makasih, udah. Gimana bang, sekiranya silat sudah ditunjukin, ngaji udah didengerin, sekiranya kapan tuan muda gua bisa duduk di pelaminan? Udah bang, cukup. Soal silat lu bisa, soal silat lu jagonya, soal ngaji lu bisa luar biasa. Iya bang, juragan gue cuma pesen. Mangga bukan sembarang mangga, buahku ini celak palape. Mangga bukan sembarang mangga. Calon mantu yang ini yang juragan gue harap hadapin. Ahlan wa sahlan bang Ali beserta rombongan. Amin.